Оқылыш тәртібін яна бір қатар тоқтатамыз. Ана ортада тұрған намазды оқылышын тоқтатып кеткен келер. Жамаат тоқара үзденіңдер, бізге қарап емес. Қарығы тарапқа қарап үзденіп тұрып тоқтатыңдар. Хайт намазы, айды күтір. Рамазан хайт намазы үш рекаттан ибарат болып, ниет қылдым. Айды күтір. Рамазан хайт намазын оқып кетсе, имамға қыза қылдым Аллаһ ризасы үшін. Allahu Akbar diye kulak kalkılıp kollar kavuşturuladı. Ve sana duası. Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve tedarikasmuk ve ta'ala ceddik ve la ilahe gayrik de. Sana duası okulgen eden için ikinci maratada tasvir etmedi. Allahu Akbar diye kollar kavuşturulmayı tasvir etmedi. Ve yani üçüncü maratada Allahu Akbar diye
وَيَا